Cantiak-cantiak je lah kau, capek lah naiak ka ateh. La ilaha illallah. Woi, anak, pikian anak, woi. La ilaha illallah. Iko mah nanti ari ko lai sayang. Lai elok kau nak. Lai elok, lai elok. Poniong nan emak. Abang. Dapek bini, ko duo-duo, ndak ado nan saparono sorang juo urang. Bang. Deh. Tolong dedek, Bang. Dek, ledek, la ilaha illallah. Alah, buruaknyo Bang, nyo kayaknyo, Bang. Deh, inyo buruak tu teh mangko, den piliah kau potang. Woi. Jadian bini mudo, siko kau, bini mudo kau, mai. Bini tu siko. Woi, kau mandua kau, dah lah 3 bulan kau. Jan sabuik je mandi. Iko ndak bau, bau. Alun 4 bulan leh. Perawatan ko. Woi, jan babantah. Jadi poniong emak kalau babini duo ko poniong mak. Mabuak dak babantah jo. Bang, aki inggang adek, Bang. Aki tu nyo mahambu kau naiak ka ateh pulo. Uang kelai jonjang naiak ka ateh mahambu kau. Oso ko jo kalau nganduang tu, Bang. La ilaha illallah. Abang. Apo nak cari iko kau? Iko lah 4 bulan ko. Lah 4 bulan tu. Limo masuk tigo, Bang. Limo masuk tigo? Iyo. Poniong kau. Ndak ko, Bang. Limo masuk anam jadi jo nyo. Oh, limo masuk anam, Bang. Heeh. Cubo kau tengok siko yo. Maklum jo lah, Bang, kalau urang hidung-hidung macam tu je, Bang. Woi, mandang kau ka dapan yo, tengok. Bang, boli no motor puso semua, Bang. Tu malantak kau? Ndak, untuk anak awak, Bang, ngidam motor puso, Bang. Eh, kalau kan mambali motor puso, rancak tu malantak kau leh. Weh, kau, awak lah buruak, jan mangiso iduik kau. Weh, kau jan lah kau, kau mandua kau. Eh, ancak lah den pulo kau. Weh, jan babantah, jan babantah, laki kau lain sorangnyo. Weh, lah 3 tahun kau boleh ni, nyo nak kalua, ndak ado anak kau, kau. Wah, kau gigi kau panjang banyak dan panjang ketek giginyo. Dek yang 2 bulan lo kau. Kana, cen iko tu, Mak. Panyakik kalau babini duo ko. Nan sorang ndak sadar diuntuang, ndak dibantuak ko. Gigi alah panjang, nak babehel pulo leh. Tapi lah sehatnyo, Bang. Ha? Tapi lah sehatnyo, Bang. La ilaha illallah. Untuang ndak cando kau nak anak nan saudara-saudara. Ha? Mandang nan ancak-ancak tengok dapan tu, ha. Tengok nan paling. Assalamualaikum. Woi, ka mano kau? Namo den, kenalkan. Minantu amak tu, Mak. Namo, kenalkan dulu. Mary. Hai, iyo. Mary. Amak, keren, Mak. Ke bini mudo den, Mak. Bini mudo. Abang. Warjuna, Abang. Mak. Tolong dedek, Bang. Warjuna. Tapi apo, Bang, den dulu? Ayo, nan mudo dulu. Kana cako sabuik leh. Kau lah buruak. Jan babantah, laki kau lain sociknyo. Dedek lu, Bang. Ah, iyo, dedek dulu. Dedek bawi gadang, Bang. Iyo. Naiak kau ka ateh capek, Dek. Dak ado nak nio jo kek kau leh, kalau cun iko bantuak kau nyo. Aki, Bang. Bang. Ha? Bang. Apo? Ah, pocah ko tu bana leh, Bang. 5 bulan, Bang, mah. Iyo, Abang Ahad pulo. Togak kau, kau main dulu. 5 bulan, Bang, masak pocah ketuban, Bang. Ulun leh, ha. Takuik gugur, Bang. Togak kau siko dulu. Nan kini malaguak dulu, ye. Iyo. Ah, kau bini tuo. Nan iko bini mudo. Iyo. Ye. Hai, Mak, bini mudo ko mano lah dapek tanggo? Bini mudo, bini tuo, abang cilako. Dek cilako tu dapek bini mudo dah tengok. Ayo, sorong wono. Sorong kalau kek kau tu yo sorong malah kau. Apo nak kena ambiak kek kau? Iyo, Panduto. Nyo ndak sayang kek bini tuo, tapi gombuang deh nyo. Ah. Awak nak ka gombuang deh nyo doh. Tiyo kau, kau mandua. Kena bacito jo kau ko. Kau main kau togak dulu. Malaguak dulu, ye. Abang. Abang, laki ndak amuah, urang amuah abang gantinyo, Bang. Abang, mak kau, eh. Mak golok lah, Bang. Abang, memang muah abang, Bang. Muah. Weh. Ndak buliah doh. Abang nak bang nio pulo deh. Nio pulo ndak nio, kalau ndak nio nak kaco niko bantuak ai doh. Oh, iyo, iyo, Bang. Bini nan tuo. Kusuik sajo yo mukonyo. Iyo, Tamak. Iyo, Tia. Iyo, kusuik muko. Bini nan mudo. Seksi mantap, mambiak tabedo. Memang cantiok-cantiok bini den, Mak. Kau sabalah kau, kau. Jan babantah, jan babantah. Cantiok, cu, sadar nak bantuaknyo, cu. Oke, siko. Ah. Kau nan mudo siko. Ah. nan maminto. Kini badan babini duo, kini badan babini duo. Sumpah. Ayah, Bang. Ayah, Bang. Ayah, Bang. Ayah, Bang. Elok, Bang, ayah, Bang. Ayah, Bang. Ndak ada abang deh, kau dah. Oh, iya, cocok kau ya. Eh, banyak, Bang, ya. Iko aku, Bang. Abang. Bang. Bini nan tuo, kalu sodo iyo giginyo. Bini nan mudo, golak manih mambuek tabedo. Mulia kau. Ini, ini sayang kau. Sayang kau. Tapi kau pukul aku. Jangan patah, jangan patah. Ari saminggu den bagi manjadi duo. Balanjo godang tantu ka bini nan mudo. Antah, ko gadek godang salewo. Iyo. Antah, otak tangan nan maminto. Nampak ya, kau? Kini badan babini duo. Kini badan babini duo. Congok bunuh. Woi, aku congok. Ndak ada congok oleh. Kau tidak nak bisa naik kau dah. Itu dah nabuk dah, Bang. Macam naik kau. Kau boleh nabuk je dah. Mana kaki, mana boti kini kau? Tapi iyo, iyo, sehat, Bang. Sadar awak lah tuo. Eh, jalan kau, bodoh kau. Eh. Kan duit. Dah kalah oleh kau deh tadi. Eh, cubo. Eh. Cubo, cubo, cubo. Pak, Pak, kau, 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 kau. Yang bangsanya, Ju. Iko teman ambo, eh, teman ambo, aku. Cubo goyang, cubo goyang. Cubo goyang. Goyang. Cubo. Angkat rumah. Cik. Duo, tigo. Bini nan tuo, gombuang sodo, iyo badannyo. Bini nan mudo, lenggak-lenggoknyo mambuek taedo. Eh. Iko tu panyakik, Mak. Woi, ado kanco. Ai saminggu den bagi manjadi duo, balanjo godang tontu ka bini nan mudo. Woi, mudo itu. Iyo. Antah, ko gadek godang salero. Antah, otak tangan nan maminto. Kini badan babini duo, kini badan babini duo. Aduh, dalamnyo bataguah. Inyo sayang cek bini mudo. Tapi tuo lah gombuang juo. Intak anaknyo, intak tido. Ah. Dak ada abang lempeng dulu. Abang. Ah. Jahat, Bang. Dak doh. Kan anak abang kau doh, Bang. Hah? Kan anak abang kau doh. Woi, Imar. Eh, boleh kau. Woi, Imar. Hei. Deh. Kau tatangkok samo laki. Di mano dapek abang nyo potong, Bang? Tatangkok samo laki den potong kau. Dek, astagfirullahalazim. Nio jo kau, cano kau, kau manggigit. Wah, kau sadar, di. Lah itam lah. Jadi, DM punyo abang kau. Lah, lah kau. Badanku seksi. Itu terbukti. Dari caraku ndak mandi-mandi. Ndak mandi-mandi. Jan disabuin, Bang. Dedek takuik di Ayu, Bang. Sayang, jan babantah. Abang, sipak deh, Bang. Nyo kalau nyo babantah. Nan kini, ye. Yo. Kau kan bini acu. Iyo. Tolong kawan acu bakojo dulu. Ka mano? Tin ko kian.